Malawi Brief. Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha DPP apeza mavoti okwana 3,035,249 imene inali 56.8%. Tifunire zabwino iwo amene asankhidwa ngati a president komanso a vice president awo. Mwasankhidwa ndi anthu nzika za dziko la Malawi kuti mwatsogolere kutsogolo labwino. Mwapatsidwa udindo waukulu kuti mutsogolere dziko ili kuti chitukuko chathu chipite patsogolo mu zaka 5. Muli bwanji kwina kulikonse kumene muli. Kodi ndi ndani wopusayo? Kodi ndi ndani wopengayo? Olamulidwa ndi akunja? Kodi anayesesa ndithu kusokoneza pachitseko? Anayesesa ndithu kusokoneza kukhomerera kulankhula zambiri cholinga chonena kuti asokoneze nkhani yakulusa kwa masankho, nkhani ya wawinayo? Komano adayiwala kunena kuti nyali zawo zatha mafuta kum'mama omwe. Kodi nankha ndi ndani wopusayo amene akhoza kulolera kunena kuti azilamuliridwa ndi wokunja? Azilamuliridwa ndi wokunja. Ndi ndani wopusayo amene akhoza kulola zimenezo? Amalawi, ndabwera pano nkhani yoyambirira imene ndabwera nayo pano ndi nkhani ya kuchikwawa ku Eastern Bank. Kuchikwawa kuli malo ena ake amene amatchedwa Eastern Bank. Ndabwera nayo pano nkhani imeneyo, komanso ndabwerapo kuti tikumbusane makamaka kuchipani cha DPP ko nkhani zokhuzana ndi migwirizano yanu imene mudapanga kumeneko. Komanso mkatikati mwa migwirizanoyo palinso nkhani ina yoti tikumbusane kuyenjezerapo kapena kuti kuphera mphongo muzimene adalankhula dzana litalilo Comrade Ntanyiwa mu programu ya Nkhanga Zaona. Komanso tili pano cholinga chonena kuti tithe kuwafotokozeranso Amalawi makamaka za newspaper imene ikuzungulira pa social media imafotokoza kunena kuti DPP is rejecting Enoch Chihana. Zimenezo ndi zimene ndabwera nazo pano. Khalani pompo musandisendeka kuti tifotokozerane zambiri. Kodi ndi ndani wopusayo amene angamavomere kulamuliridwa ndi wapanja? Adayesesa kufuna kusokoneza ukwati uja, koma adayiwala kunena kuti nyali zawo zatha mafuta kum'mamawa. Mudanyanyira kunjoya anzathu inu tosefe tinkaona nankhalero. Mukumva bwanji nthupiwa? Muli bwanji kwina kulikonse Amalawi kuchokera pompano pa Limpopo FM. Musandisendeka DJ Trust akatundu bambo inu pe following Limpopo FM. Ndiye Amalawi ndiyambe ndi nkhani yakuchikwawa imene ndikuyipereka kwa akulu ku DPP. Nkhani imene yakuchikwawa ndikuyipereka kwa akulu ku DPP. Timafuna tikufotokozereni inu akulu aku DPP amene mukulanda maudindo, komanso mafumu nonse kumeneko ku DPP chifukwa kuliso mafumu tu musaone ngati kuti mafumu kulibe. Nkhani ndabwera nayo pano ndi nkhani yakuchikwawa ku Eastern Bank kwa tiye makuwira. Kuchikwawa Eastern Bank kwa tiye makuwira. Kumalo kumeneku Amalawi komanso inu achipani cha DPP kudabwera nkhani ya chitukuko chaka chatha yokhuzana ndi nkhani ya magesi. Kudabwera nkhani ya chitukuko yokhuzana ndi magesi kumalo kumeneku mu chaka chatha, ndipo mpakana ndithu anthu ozungulira miziwiri chifukwa pali miziwiri pamalo pamenepa. Miziwiri imeneyi anthu adayesesa kugoba manyumbawo nkuchalira kunena kuti kukubwera chitukuko chokhuzana ndi nkhani ya magesi. Koma nkhani yomvetsa chisoni ndiyolena kuti kuchokera na munthawi imene adalandira uthenga umene kuti kubwera chitukuko cha magesi nkugoba manyumbawo anthu amenewa, mpaka na lero lino pano tikulankhula pano lafika na boma la MC Bridge kutuluka mboma. Komano magesi aja kumalo kuja zinavuta kuti mpaka na anthu aja alandire magesi. Kodi nankha pambuyo pa zimenezi chimene chidachitika ndi chani kumeneku kwa tiye makuwira? Ndiye anthu atagoba manyumbawo kumeneku chifukwa cha uthenga wa chitukuko kwa magesi umene adawuzumva chaka chatha chimenecho chathelamo popandapo ripoti lina lililonse. Ndiye chaka chino mu Julai ndi umene Eskom adapita kwa tiye makuwira kumeneku kukapezeka kunena kuti adakayatsa transformer kapena kuti kuikonza kupanga transformer kuitsegula cholinga chonena kuti iyambe kupanga operate, iyambe kugwira ntchito kuti anthu ammadera amiziwiri imene iloyandikizana malo amenewa ayambe kugwirisira ntchito magesi. Ndipo adayasa transformer, ndipo chimene chidachitika chonena kuti pa miziwiri yoyandikana imeneyi
kwatiye maguwira kumene makuwira kumene kwamati maguwira kaya makuwira dzinalo latiyelo sinanga mayina azinzathu watu pajatu ndiye kumeneku kuli midziwiri azimene ndafotokozera kunena kuti malo amenewa kuli midziwiri kwatiye maguwira amene wawa midzi imeneyi ndi imene idalonjezedwa nkhani zokhuzana ndi chitukuko cha magesi chimenechi. Mudzi woyamba ndi mudzi wa Mchacha, mudzi wa mfumu Mchacha group gangu, mudzi wa Mchacha group gangu. Komanso pali mudzi wa Chibanthwa group Nantusi. Midzi imeneyi ndiyoyandikizana. Midzi imeneyi ya Malawi ndi midzi yoyandikizana, midzi yogundizana kapena kuti maneighbors. Atakhala mayiko tikhoza kunena kuti maneighbors country. Amenewa ndi maneighbor kuchoka mudzi wa Mchachawu kukalowa mudzi wa Khuwirawu, kuchoka mudzi umenewu kukalowanso mudzi winawu. Nde chodabwisa chimene chidadabwisika kwambiri nchonena kuti atabwera kuti akuzayatsa magesi adafika mudzi umenewu wa mfumu Mchacha ndi kuzayatsa manyumba okwanira 80. Mudzi wonse wathundu ndi kuyatsa magesi nyumba zokwanira 80 zokha nkusira pamenepo. Pamene mudzi winawu chimene adachita nchonena kuti adafika ndi kungoyatsako magesi aja muzigayo zokha. Kwatiye kwa mfumu Mchachaku nkuyatsa manyumba 80, mudzi winawu ndi kungoyatsa zigayo zokha, kwayatsira magesiwo azigayo zokha. Komano palibe wina aliyense wa nyumba ina iliyonse amene adamuyatsira magesi kumpangira connected magesi kuti azigwira ntchito. Nkhani ndiyonena kuti mmudzi mwa Chibanthwamo palibe wina aliyense wa nyumba amene ali magesi. Zimene zikugwira ntchito mmenemo ndi zigayo zokha. Zimenezi magesi amenewa kuchokera na muchaka chatha apezeka zonena kuti August wa chaka chino ndi amene apita kupereka moto umenewu kwa manyumba 80 amudzi wa mfumu Mchacha komanso kwa mfumu Chibanthu kukapereka magesi ku zigayo zokha. Nde kuchokera na panthawi imeneyo kufikira na mpaka na lero lino palibepo china chilichonse chimene chikumveka ku mudzi umenewu kapena kuti kuboma limene kapena kuti kudera kuma midziwiri imene iyi nkhani yokhuzana ndi magesi. Ndeti mafuna tikupempheni kunena kuti inuyo kumeneko ku DPP ko makamaka anduna aza energy, anduna ku DPP ko nduna ya ku DPP imene kuyang'anira za energy pakali pano kunena kuti tayesesani kunena kuti mutume nthumwi zanu ku midzi imeneyi cholinga chonena kuti zikafufuze nthumwi zanuzo kunena kuti kodi project idayambira pati nanga chimene chimakanikisa kuti mpaka na anthu asathandizidwe kufikira lero lino ndi chani, kuti mpaka na anthu asapatsidwe magezi koma atalonjezedwa nkhani ya chitukuko cha magesi. Anthu ndikuononga kugobagoba manyumba kupanga china chilichonse choyenerera m'manyumbamo, kugula mapaipi mawaya kulumikiza kungotsala kudikira moto, koma moto mpaka na lero lino tikulankhula pano anthu alibe. Ndikubwera kangolumikiza mudzi woyandikizana ndi mudzi winawu manyumba 80, mudzi winawu ndi nyumba imodzi yomwe osalumikiza nkungolumikiza komagesiwo muzigayo zokha. Kodi pamene pa chitukuko chimene ankatandauza powauza anthu kuti kwa akhozekere nkhani ya magesi, chitukuko cha magesi chikubwera kumeneko, kodi chitukuko chake chinali chimenechi? Nanga ngati chinali chimenechi bwanji adaleka kuwauza anthuwo kunena kuti magesiwo azalowa manyumba 80 okha komanso ku mudzi winako azangolowa ku mzigayo zokha sazalowa manyumba? Chifukwa chani sadawauze? Ndeti pemphe inu anduna aza energy ku chipani chimene cha DPP pamene mukukonza zinthu zanu zosiyana ku chipani chimene cha DPP, taonetsani kunena kuti anduna aza energy mutumize nthumwi zanu kumeneko akafufuze, komanso anthu amenewa muwathandize, muwapatse magesi kuti azigwirisira ntchito makamaka m'midzi iwiri imene wina aliyense. Chonde takupempha kuchokera ku midzi imene kunena kuti chonde agwira miyendo yanu kwa inuyo olemekezeka anduna aza magesi, anduna aza energy ku chipani cha DPP kunena kuti bathandizeni anthu amenewa akhale ndi moto wa magesi m'manyumba mwawo okwanira ngati mmene adawalonjezerera. Ngati mwina musadasankhidwe, ngati nduna isadasankhidwe nduna za energy kumene ku chipani cha DPP, tayesesani kunena kuti inuyo akuluakulu aku chipani cha DPP pamene mukulongosola zimenezi tatumani nthumwi zanu cholinga chonena kuti tikudziwa zonena kuti muli ndi anthu anu azofufuza, tatumani kumalo kumene kuti akafufuze cholinga chonena kuti project imene yokhuzana ndi magesi amene wawo kumalo kumeneko mwathandize anthu amenewa kuti akhale ndi magesi. Ndalankhula nanu pano kuti kufotokoza kunena kuti sitili mu nthawi ya ndale pano pati kumangobwera ndi ulangizi komanso ndi kuzuzula muzina zonyasa zimene zikumachitika. Tiyamikire kwambiri kumbali ya president kuchokera ku chipani cha DPP komanso olankhulira chipani cha DPP Shadrack Namalomba
pa speech yonena kuti wina aliyense amene akuchokera ku chipani cha MCP ku DPP kusali wolandiridwa ndipo sakumulandira ndipo sakulola kumulandira. Komanso zimenezo zisakhalire yekhayo amene akuchokera ku chipani cha MCP iyayi, koma tikufuna kunena kuti zimenezi zikhale zonena kuti wina aliyense amene akuchokera ku chipani china chilichonse, chipani china chilichonse chotsutsa chimene chili kotsutsa pakali pano cha MCP cho, kaya ndi chakondani Nankhuma, kaya kuli akuti kuli akabambe, kaya kuti kuli ndani, wina aliyense amene ali kotsutsa anthu ake akamabwera kunena kuti iya ife tikubwera kumene koko cholinga chonena kuti tizagwirana ntchito limodzi, anthu amenewo musalole kwapasa chance chonena kuti mpaka na ndithu azagwirana ntchito. Musavomereze nyasi zimenezozo ndipo musalolere zopusa ngati zimenezo kuti zichitike. Musadena chokukhosi chipani cha DPP chokha iyayi, koma cha MCP chokha iyayi, komano tikunena kuti chipani china chilichonse chifukwa anthuwa inu anthu andale mulinzi khalidwe zonyasa, mulinzi khalidwe zoyipa zomanena kunena kuti chipani ichi chikatuluka mboma basi mmapezeka zonena kuti mukuthawa kumene kunkumakalowa ku chipani china chimene chikulamula, chipani chimene chidzatuluka mboma mmathawa kumene kunkukalowa ku chipani china cholamula. Mwangokhala mahule a muzipani ndi chimene chichi ndi chikhalidwe mpaka na ena nkumazipasa mayina kunena kuti ine ndine change golo, nkhani zake za uhule wa muzipani ndi zimene adasintisa nazo mayina nkukhala kuchoka pa Uladi Musapo anthu kumachukisa dzina la change golo, kufufuza nkhani lake kunena kuti dzina limene likubwera bwanji mupeza kunena kuti ndi mahule a muzipani ndi zimenezo tikufuna kunena kuti DPP ya chaka chino, DPP ya ulendo uno, nyasi zimene izi zithe. Musalandire wina aliyense ochokera ku chipani china chilichonse maka ku MCP ko maka ochokera ku MCP, ndipo ngakhala amene ali maposition mzinchito zosiyana zokuzana ndi boma, anthu amene ofunika mwaonesese komanso mwachose mwasinthe chifukwa chonena kuti musunga maofesi mu adani anu amene atazakuperekeni inuyo pammawa. Musazati sitidalankhule, musazati simumadziwa, musazati simudauzidwe. Limpopo FM, DJ Trust. Nkhani ina Malawi ndimafuna ndikutsindikireni pano ife ari Limpopo FM. Pali newspaper la ina imene ikuzungulira pa social media kucha kwa lero, kuchokera kungoti kumbanda kucha kwa dzulo kufikira mpaka na lero lino ikuzungulirabe pa social media newspaper la imene iyi. Ndeti mafuna tikutsindikireni newspaper la ikulankhula maka headline imene ili pa top kwambiri ndi nkhani yonena kuti akuti chizungu chake alemba kunena kuti DPP has rejected Enoki Chihana, kutanthauza kunena kuti DPP yawakana Enoki Chihana, ikuwakana Enoki Chihana, kusonyeza kunena kuti Enoki Chihanawo sali wovomerezedwa ku chipani chimene cha DPP kugwira nawo ntchito kapena kukhala mutose alliance ndi chipani cha DPP. Muchifukwa chonena kuti DPP wo adutsagale munyengo ya zovuta iyo mmene tinayendamo mu nthawi yayitali. Newspaper imene ndithu amalawi ambiri yasokoneza mitu, yazunguza mitu, amalawi ambiri akudandaula akulankhula zambiri, komano timafuna tikutsindikireni ife ali Limpopo amalawi kunena kuti tidakulonjezani kunena kuti sitizakusiyani ndipo tizakupasirani kena kali konse kamene kali pa ground, kamene kali koona cholinga chonena kuti inuyo muzidziwa kunena kuti kodi dziko lanu likuyenda bwanji. Amalawi ndikutsindikireni pano kunena kuti DPP sangapange nyasi zimenezo, komanso DPP sana pange nyasi zimenezo, komanso zimenezo ndi zinthu zonena kuti sizingatheke ngakhale ku maloto, siungalote munthu zimenezo zonena kuti DPP ipange reject kwa panga Enoki Chihana, sizingachitike. Komanso amalawi musazikhulupirire, musadenkhawa ine liyonse zimene zija ndi zinthu zonena kuti wina wake wangomatola pena pake ndikupanga edit. Mudziwe kunena kuti social media masiku ano ikugwira ntchito yokhazikika pa media pofuna kuombanisa mitu amalawi. Ndiye chifukwa chake timakuwuzani kunena kuti mukamafuna kumvera nkhani zoona zenizeni, zoona zokhazokha, inuyo kaya muli kuma group ati tabwerani pa Limpopo FM kuti muzisava nkhani zotsindikika komanso za maumboni eni okhazikika. Chifukwa Limpopo FM simalankhula nkhani za mapropaganda, simalankhula nkhani za mapropaganda. Limpopo FM tidakuwuzani nthawi yambuyo kunena kuti awa muwaona pompano atangotha masankho athawa dziko muno sadathawe. Tidakuwuzani kunena kuti MCP avute pasavute sabela mavoti sizinateke.
tidakuuzani kunena kuti MCP pavute pasavute sakubwereranso boma sizidateke komano amaiona kupusa Limpopo FM timawalangiza koma samafuna kumvera ndiye titayamba sopano ife kuafukula zisisi tidalonjezaso kunena kuti siziteka kuti iwaja abwerereso mboma zambiri zimene tidalankhula mu nyengo imene ya kampeni zimene pakali pano zalosera zimenenso zachitika zimene zikuchitika mpaka na lero lino chimodzimodzinso mmene tikulangizira kuyilangizira DPP ikamapanda kumva pazafika nthawi imene sopano titazayitaye DPP kuitaya ndi kumakuuzani inu amalawi zoyena kuti muchite muzaka zimene zikubwerazi komano pakali pano izi nkhani mukuzimvazi zonena kuti DPP yapanga reject kwa ino kichana zimene zizaboza komanso sizingatheke komanso pali zinthu zina zimene mapropaganda ena amene akupanga anyamata MCP timu media ya MCP akugwira ntchito yomatumiza tima video tokhuzana akuti mafuta ma filling station akuti chimanga makuti fertilizer makuti zonse zija akupanga MCP timu media yawo ya MCP ndimene kupambanga zimene zija cholinga chonena kuti inu amalawi mugwe mphwayi munyasidwe kukhosi ndi boma limene langolowa kumeneli pamene bomali ngakhale ndi maudindo omwe sadatsirize kugawana kodi ayamba bwanji kulongosola zazitukuko mudziko pamene maudindo sadagawane funso amalawi lizikhala limene ndi amalawi tikamamva zina zonena zikunena kuti yayi kwakuti kuli makuti kwakuti zili makuti dziwani kunena kuti amenewo ni mapropaganda amene akupanga anyamata a media team ya MCP komanso media team ya UDF akumathandizana anyamata amene chonena kuti pacha ndakuuzani kuti anthu amenewa akugwira ntchito limodzi ndipo akugwira adi ntchito limodzi ndi zimene zo amalawi musamade nazo kukhosi ngakhale ma newspaper timene timukumalandirani imeneja ndi social team media ya MCP komanso UDF ndi imene ikupanga nyasi zimene zije choncha malawi inu maswanu yang'anani kwa professor hata Peter Mutharika ni motsogozedwa ndi chipani cha DPP nkuyembekezera kuona kunena kuti kodi pakatha chaka pakatha 12 months ntchito achipani cha DPP ayamba kugira bwanji muzimene zochepa tayamba kuziona zabwinozo tiye mtingo khutisidwa ndi kuyamikira zimenezo komano sitingayambe lero ndi lero kumapanga complain chipani tikhala zoti ifeyo ndi ifamisala koma tapase nthawi anthu amenewa pali anthu ena amene anali mboma mu 6 years imene akhala amene kuchokera mu 2019 kufika na mpaka na mu 2025 komano palibe china chichonse chimene angachiloze kodi lero ndi lero munthu uyo wangolowa kumene mwezi usadati tiyambe kupanga ma complain ngakhale takhala 2 months 90 days sadati tiyambe kupanga ma complain amalawi tizikhala amalawi oganiza tikudziwa zone kuti amalawi tidachenjera komano kuchenjera kwazi kusakhale kotelero kuiyayi tisapusisike ndi media team ya MCP muzimene akumatumiza mu social media inu pangani following Limpopo FM tidakali pankhani zomwezi timafuna tikupempheni inuyo akuchipani cha DPP kunena kuti mulemekeze migwirizano yanu tikufuna tikupempheni kunena kuti mulemekeze migwirizano yanu inuyo akuchipani cha DPP mulemekeze migwirizano yanu tisazamve zinthu zina zonyasa ngati zimene zimachitika ku chipani cha MCP pankhani ya migwirizano kunali zipani 9 ku MCP zimene zinali mugwirizano komano kumapeto kwake anthu ajadamba kuponyana miyala kutukanizana kulozana zala ndiye ntchitidwe onyasa umene udachitika ku MCP ositi kufuna kunena kuti ku DPP ku uchitike ntchitidwe onyasa ngati umenewu amalawi akufunsa kunja kunena kuti kodi nchifukwa chani mpaka na lero lino pano tikulankhula pano aino kichihana sana pasido office nchifukwa jani panopa tikulankhula pano pakali pano aino kichihana sana pasido office ndi chifukwa jani kuli kumeneko kungwirizanoko a David Mbewe paka na pakali pano palibe china chilichonse chimene chikuveka cha David Mbewe nchifukwa chani kuli kumenekoko akumpotowa nawonso ali mungwirizano momwemo simukumveka china chilichonse kumeneko mpaka na lero zikukhala bwanji nde amalawi akufunsa komanso amalawi akuchenjeza kunena kuti ku DPP ko sakufuna kunena kuti uzatulukeko nyasi ngati zimene zidatuluka mungwirizano wa chipani chija cha MCP ndi zipani zina mbiri imeneje sitikufuna ife amalawi kunena kuti ikhale ku chipani chimenechi cha DPP sitikuifuna ndi pang'onong'ono pomwe nde amalawi akupempha kunena kuti chitani machawi powalemekeza anthu anzanu amene mwathamanga nawo pa ground munyengo yovuta lero lino pamene mwayamba kudya uchi wanu musayiwale anthu amene mwafula nawo uchi amene alumidwa ndi njuchi kochuluka alumidwa njuchi anthu pofuna kukuthandizirani inu alumidwa njuchi anthu pokumenyerani inu ufulu alumidwa njuchi anthu pokumenyerani inu pokufunirani mtendere lero pa nthawi imene sopano mwakumana ndi mtendere uya mwafula njuchi zija sopano mwayamba kudya uchi uja akumbukireni anzanu amene
anakugairani machesi ndi udzu kuti mukwanise kuyatsa moto mutenthe chuziziza zichoke pa mtengopo kuti inu mufule bwino uchi pa mtengo umenewo. Musayiwale anthu amene akuthandizani kukumenyana ndi nkhondo, musayiwale anthu amene akuthandizani kumenyana ndi nkhondo, kuyenda nanu limodzi munyengo ya mavuto pamene mwapeza mtendere. Anthu amene musayiwale. Amalawi ndi zimene akulankhula zimene zikunjaku. Limpopo FM, DJ Trust, Akatundu Bambo. Kulankhula talankhula, kulankhula talankhula, kufotokoza tafotokoza, kuzuzula takuzuzulani, kulangiza takulangizani. Kukhale kwa inu kusamva, kukhale kwa inu kumva, kukhale kwa inu kusasatira, kukhale kwa inu kusatira. Koma dziwani kunena kuti mufike pamene muli inupo, si inu nokha amene mwagwira ntchito imeneyo. Si inu nokha amene mwagwira ntchito imeneyo. Pali anthu ochuluka kwambiri amene akumana ndi mavuto osiyanasiyana. Pali anthu ambiri amene miyoyo yawo inali pa chiopsezo mpaka na lero lino idakali pa chiopsezo. Chifukwa chonena kuti anthu amene atuluka m'bomawa awa sakupuma nawo bwino anthu amene mpaka na lero lino, ndipo akulakalaka atawadziwa atawaona kuti angothana nawo. Komano zonsezo kunali kukumenyerani inu ufulu. Pa nthawi imene mukusangalala akumbukireni anthu amenewo. Limpopo FM, kunyozera kukhale kwa inu. Komano mukanyozera mauthenga amene tikumakupasaniwo, mukamawanyozera nkumawanyozera ndithu muzinyozera nkumanyozera, muzanong'oneza bondo tsiku lina lake limene lilibe makutu. Limpopo FM, DJ Trust, Akatundu Bambo. Ndapuluka ndapita, tikumane kuseriko. Ambuye Mulungu akatilolanso kuti titero. Mbite.